Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma amrus tsani anapun utawi perkara kang kaping pindho sebagai alasan untuk tawakal. Alladzi iqtada kang natrapi apa lazi yaiku al-amrus tsani at-tawakkula ing tawakal Allah Subhanahu wa taala ing atase Allah Subhanahu wa taala fi hadza sya'ni dalam ikhlas tingkah fahuwa mengkau tawi al amru tsani kuma barang fi tarkihi kang tetep ing dalam ninggal tawakal minal khotori saking ya, utawi kekhawatiran al azimi kang agung wal amri lan perkara al kabiri kang gedhe. Alasan kedua kenapa harus tawakal adalah bahwa meninggalkan tawakal itu sesuatu yang di dalamnya ada bahaya besar, ada konsekuensi yang besar. Kultu ngucap sapa ingsun alaihissallahu ana ta ora ana sapa Allah Subhanahu wa taala Gusti Allah Subhanahu wa taala iku korona gandengake sapa Allah rizqa ing rezeki bil khalqi kelan makhluk. Faqala ta'ala mongko ngendika sapa Allah taala khalaqakum summa razaqakum nyiptakake sapa Allah ing sira kabeh summa razaqakum nuli paring rezeki sapa Allah ing sira kabeh. Bukankah Allah menyandingkan penciptaan dengan memberi rezeki? Dalam firman-Nya khalaqakum summa razaqakum. Antara menciptakan dan memberi rezeki itu sepasang. Fadalla mongko nuduhake apa dawuh Allah la anna rizqa ing atas dunya rezeki ku minallah subhanahu saking ngarsane Allah subhanahu wa taala la ghairu ora nek liyane kal khalqi kaya makhluk, tidak dari yang selain Allah seperti dari makhluk. Rezeki itu hanya dari Allah, bukan yang selain Allah seperti dari makhluk misalnya ndak. Tsummalam yaktafi nuli orang ngalap cukup sapa Allah bidalalati kelawan nuduhake hatta wa'ada sehingga janjeni sapa Allah. Faqala azza wa jalla mongko ngendika sapa Allah azza wa jalla innallaha huwar razzaq. Sesungguhnya Gusti Allah huwa ya Allah ku ar-razzaq zat kang maha paring rezeki. Summalam yaktafi nuli orang ngalap cukup sapa Allah bil wa'di kelawan janjeni hatta domina sehingga jamin sapa Allah. Faqala mongko ngendika sapa Allah wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha wa ma min dabbatin ora ana utawi rumangkang fil ardi dalam bumi illa 'ala Allah kejaba iku tetep ing atase Allah rizquha ta rezekine dabbah. Tidak ada sesuatu pun yang melata di atas bumi kecuali Allah menanggung rezekinya. Jadi jaminan Allah. Tumalam yaktafi duli orang ngalap cukup sapa Allah bidomani kelawan jaminan hatta aksaba sehingga sumpah sapa Allah. Faqala ya fa wa rabbis samai wal ardi innahu lahaqqum mislama annakum tantiqun. Bahwa Rabbis samai wal ardi mongko demi pengirane langit lan bumi inna ustune rizki lahakun yakti iku hak misluma padane barang andaku kang sedune sira kabeh iku tantikuna padha guneman sira kabeh. Sebagaimana engkau itu bisa bicara, maka engkau pasti mendapat rezeki
Rezeki itu ya apa namanya? Rezeki itu hak nyata sebagaimana rezeki itu fakta. Fakta sebagaimana engkau bisa bicara itu adalah juga fakta. Faktanya kamu bisa bicara. Ya. Maka rezeki itu juga fakta. Semalam yaktafi nuli ora ngalap cukup supaya Allah bizalika kelawan mengkono-kono mazkur kulli yaskabiyane dzalik hatta amara sehingga perintah sapa Allah bitawakkuli kelawan tawakal wa ablagolan ngatokake sapa Allah wa anzara lan nudeni sapa Allah faqala mengdika sapa Allah wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut wa tawakkal lan tawakkal sira al hayy ngatas zat kang maha urip alladzi la yamut kang ora bisa kapundhut sapa lagi. Takwalah engkau kepada Sang Maha Hidup yang tak akan pernah mati. Faqala wa qala nandika sapa Allah Subhanahu wa taala wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Wa 'alallahi lan ing atase Allah fatawakkalu mongko bertawakal sira kabeh in kuntum lamun ana sira kabeh mukminina padha iman kabeh. Bertawakallah kalian kepada Allah apabila memang benar kalian adalah orang-orang yang beriman. Faman mengko sapane wong lam yak tabir kang lam yak tabir kang ora ngalap ibarat sapa man. Qaulahu ing dawe Allah. Artinya barang siapa tidak mau memahami dan memegangi firman Allah walam yaktafilan orang ngalap cukup sapa man biwadi lawan janjine Allah walam yatmainna lan ora anteng sapa man ila domani maring ora dadi tenang ila domani maring jaminane Allah walam yakna lan ora puas sapa man bi qasamihi kelawan sumpah Allah sumalam yubali nuli ora merduli sapa man bi amri kelawan perintah Allah wa adhilan janjine Allah wa wa'idi lan ancaman Allah fanzur mongko ningalono sira maza ing apa yakunu ana apa haluhu ya, maza ing iku apa yakunu ana apa haluhu tingkae man ya. Wa ayatu mihnatin lan dindi utawi coba iku taji uteka apa mihnah min hadza saking ikilah man ikilah wong. Kalau ada orang yang tidak mau memahami dan memegangi firman Allah, tidak merasa cukup dengan janji Allah, tidak merasa tenang dengan jaminan Allah dan tidak puas dengan sumpahnya Allah, kemudian dia tidak memperdulikan perintah Allah, tidak memperdulikan janji Allah dan ancaman Allah. Ini lihat saja nanti. Tidak ada cobaan mana yang akan menimpa orang semacam ini. Wa hadhi tawi ikilah sifat ora tawakal. Wa hadhi tawi iki sifat ora tawakal ya wallahi demi Allah iku musibah sadidatun kang gedhe kang abot wa nanu halutai kita minha saking hazihi iku fi ghaflatin azimin ing dalam lali kang gedhe ini ya si kelakuan tidak tawakal ini musibah besar dan kita lalai terhadap ini kita sangat lalai terhadap persoalan ini. Walaqad qala lan yakti teman-teman wis ngendika sapa as-sadiqul amin wong kang bener al aminu kang pinercaya yaiku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Ibnu Umar maring Ibnu Umar. Kaifa anta iku kepriye utawi sira ida baqita nalikane manggon sira bena qaumin ing dalam antarane kaum kelompok wong yakhbauna kang padha menimbun sapa kaum rizqa sanatihim ing rezeki setaune kaum liduk fil yakini krana apese keyakinan. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkata kepada sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, gimana coba kamu kalau kamu tinggal di antara orang-orang yang menimbun rezekinya untuk persediaan selama setahun karena keyakinan mereka lemah. Bukan cuma menyimpan makanan untuk besok pagi, menyimpan makanan untuk setahun karena lemahnya keyakinan mereka kepada rezeki Allah. Wa anil Hasani lan saking Imam Hasan Al-Basri rahimahullah taala ya rahimahullah ya. Bagaimana ungkapan dari Imam Hasan Al-Basri, la'anallahu aqwaman, laknati sapa Allah Gusti Allah aqwaman ing pira-pira kaum aksama kang apa jenenge kang sumpah lahum maring kaum sapa rabbuhum pangerane kaum falam yusaddiquhu mongko ora benerake sapa kaum hu ing pangeran. Artinya tidak mempercayainya. Ini Gusti Allah sudah sumpah loh, ini sudah sumpah. Fa wa rabbis samai wal ardi innahu lahaqqun kama annakum yantikun. Gusti Allah sumpah, sudah sumpah ini. Gusti Allah yang sumpah. Kok kamu enggak percaya itu gimana? Ya, maka orang yang tidak mau mempercayai, membenarkan sumpahnya Allah, Allah sudah sumpah kok dia tidak mau membenarkan, itu pantas kalau dilaknati. Wa qalat lan ngendika sapa malaikat para malaikat inda nuzuli hadhil ayati dalam nalikane turune ikilah ayat, yaitu ayat fa rabbis samai wal ardi ya. Fa rabbis samai wal ardi innahu lahaqqun misluma annakum yantiqun. Ya, iku ayat ngarep iku mau. Fa rabbis samai wal ardi innahu lahaqqun misluma annakum yantiqun. Jadi ketika ayat ini turun, para malaikat berkata, bagaimana kata mereka? Halakat banu Adama, halakat binoso sapa banu Adama, keturunane Adam. Agdobu padha gawe bendu sapa banu Adam ar-rabba ing pangeran hatta aksama sehingga sumpah sapa pangeran lahum maring Bani Adam ala arzaqi mengatasi pira-pira rezekine Bani Adam. Di para malaikat berkomentar ketika ayat ini turun, para malaikat berkomentar, wah ini anak-anak Adam ini membuat Gusti Allah murka ini, sampai-sampai Gusti Allah bersumpah ya, tentang rezeki mereka. Membuat marah karena apa? Karena keterlaluan tidak tawakalnya kepada Allah dalam soal rezeki, sehingga Allah gregetan sampai kemudian bersumpah. Allah. Wa an Uwaisin Al-Qarni, saking Uwais Al-Qarni radhiyallahu anhu, anna ustunne Uwais Al-Qarni kala ngendika sapa Uwais Al-Qarni, piye ngendikane law abadta lamun ibadah sira Allah ing Gusti Allah ibadah ahli samawati wal ardi ing apa kelawan ngibadahi ahli penduduk langit lan bumi,
layak balu ora nampa sapa Allah mingka sang sira hatta tusaddiqahu sehingga benerake sira ing Allah. Wes Al-Qarni berkata, kalaupun kamu beribadah kepada Allah seperti sebanyak ibadahnya seluruh penduduk langit dan bumi, Allah tidak akan menerima ibadahmu sampai kamu membenarkan Allah. Qila den takokake wa kaifa tusaddiquhu? Kados pundi tusaddiquhu benerake panjenengan ing Allah? Kala ngendika sapa Uwais Al-Qarni, takunu ana siraku aminan percaya bima kelan barang takafala kang nanggung sapa Allah Gusti Allah laka kedue sira min amri rizqiha saking min amri rizqika saking urusan rezeki ira. Wa tara lan ningali sira jasadaka ing jasad ira badan ira farigon iku legan bi ibadati kelawan ibadah marang Allah. Apa maksudnya membenarkan Allah itu? Yaitu apabila kamu percaya pada apa yang oleh Allah ditanggung terkait rezekimu, bahwa Allah menanggung rezekimu dan engkau bisa menjadikan badanmu sempat untuk beribadah kepadanya. Walaqad qala lan yakti teman-teman matur lahu marang Uwais Al-Qarni sapa Harim bin Hayyan. Harim bin Hayyan bertanya kepada Uwais Al-Qarni, aina ta'muruni an uqima? Aina ing dalem pundi ta'muruni perintah panjenengan ing kula an uqima ing yen to manggon kula? Fa'auma amangka nuding awe isyarah nuding sapa Uwais Al-Qarni biadi kelawan astane Uwais Al-Qarni ila Syam maring Syam. Harim bin Hayyan bertanya kepada Uwais Al-Qarni, saya panjenengan perintahkan untuk tinggal di mana? Saya ini panjenengan perintahkan untuk tinggal di mana? Uwais Al-Qarni nuding Syam. Ya, beri isyarat ke arah Syam. Qala matur sapa Harim, kaifal ma'isyatu niku kados pundi al ma'isyatu tawi pengupa jiwa biat ing dalem Syam. Lah teng mriku nika mengke merdamel napa? Di Syam itu nanti saya bekerja apa? Mencari nafkah dengan cara apa? Qala ngendika sapa Uwais Al-Qarni, uffin li hadhil qalb. Uffin itu hus. Ufen itu Ufen itu isim fi'il maknanya atadur roju sebel ingsun sebel ingsun. Ufen, hus, orang sebel kan ono. Hus. Orang enggak sebel hus. Ufen. Atadur roju sebel ingsun lihadil qulubi maring ikilah pira-pira ati. Laqad khalatoha yakti teman-teman nyampuri ha ing kulub apa asyaku mamang fima ing dalam barang tanfa'uha kang manfaati wema ha ing ati. Fama tanfa'uha mongko ora manfaati ha ing kulub apa al mawaizu pira-pira nasihat pira-pira mauizah. Ya. Ini kemudian Uwais Al-Qarni berkata, hati kecampuran hati kalau kecampuran ragu kepada jaminan Allah tidak bisa menerima nasihat. Bagaimana mungkin menerima nasihat? Tidak bisa menerima nasihat.
Artinya Uwais Al-Qarni ini mencela keraguan dari Harim bin Hayyan ini dalam soal penghidupan di Syam. Mungkin karena pada waktu itu Syam dalam keadaan yang tidak mudah untuk bekerja di sana. Ya. Wa balagona lan wis nekani ingsun Imam Ghazali apa anna Nabbashan. Nabbash rampok kuburan, perampok kuburan. Ya. Jadi pada zaman itu ada orang-orang yang kerjaannya itu membongkar kuburan untuk mengambil barang-barang berharga yang dikuburkan bersama mayit, ya. Karena ada tradisi orang mati itu dikubur dan bersamanya itu ada barang-barang berharga. Sehingga ada orang yang kerjaannya itu membongkari kuburan untuk mengambil barang-barang berharga itu. Nah, ada seorang tukang bongkar kuburan, Nabbash, tukang rampok kuburan ini. Iku tobat sapa Nabbash, sedune sawijining rampok kuburan iku tobat sapa Nabbash ala yadi Abi Yazid Al-Bustami, ya, ing atase tangane Abi Yazidin Al-Bustami rahimahullah taala. Dia bertobat di depan Abu Yazid Al-Bustami rahimahullah taala. Fasalahu mengko nakoni hu ing Nabbash, hu ing rampok kuburan sapa Abu Yazidin Abu Yazid an hali sange tingkai Nabbash. Faqala mengko matur sapa Nabbash, ada seorang rampok kuburan bertobat di depan Syekh Abu Yazid Al-Bustami. Kemudian ditanya oleh Syekh Abu Yazid, kamu ya gimana ceritanya kok kamu bertobat itu gimana ceritanya? Ya. Faqala moko matur sapa Nabbash. Nabbash tu bongkar kula an alfi qabrin saking 1000 kuburan. Nabbash tu sampun bongkar kula an alfi qabrin saking 1000 kuburan. Falam ara mongko mboten ningali kula wujuhahum ing pinten-pinten wajahe mayit kuburan niku ilal qiblati maring kiblat illa rajulaini kejawi tiyang kalih. Saya sudah membongkar 1000 kuburan dan dari 1000 kuburan itu ndak ada yang wajahnya menghadap ke kiblat kecuali 2 orang. Yang lain-lain itu melengkos semua, berubah wajahnya. Padahal ketika dikuburkan itu dihadapkan ke kiblat, tapi belakangan ketika dibongkar ini berubah, wajahnya tidak lagi menghadap ke kiblat. Faqala maka ngendika sapa Abu Yazid bin Abu Yazid, masakinu utahe wong-wong iku masakinu pira-pira wong kang mesakake, masakin. Di basa Jawa iku ana mesakake iku saka masakin iki. Masakin. Ini kalau kategori fikih namanya miskin itu orang yang punya penghasilan tapi tidak mencukupi kebutuhannya. Bedanya dengan fakir. Fakir itu orang yang tidak punya penghasilan sama sekali. Kalau miskin itu orang punya penghasilan tapi tidak mencukupi. Ada yang mengatakan bahwa kalau bedanya miskin dan fakir itu, kalau fakir itu kebutuhan 10 dia cuma punya kurang dari 5, itu fakir. Kalau miskin kebutuhannya 10 dia punya lebih dari 5 tapi tidak sampai 10, punyanya cuma 6 atau 7, itu miskin.
Ya, orang miskin itu patut dikasihani, kasihan orang-orang itu. Masakin, kasihan orang-orang itu. Ulaika utaikulah wong-wong sing wajahe ora madhep kuburan, iku tuhamatur rezeki, pira-pira wong kang nyurigani rezeki, curiga kepada rezeki, artinya tidak yakin akan jaminan rezeki dari Allah. Khuwilat den ubengake, tegese dirubah arahnya apa wujuhum pira-pira wajahe ulaika anil qiblati saking kiblat. Pada waktu dikubur dia dihadapkan kiblat, tapi kemudian dirubah sehingga tidak lagi menghadap kiblat, karena ketika hidup mereka tidak yakin pada jaminan rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Wal iyadu billah. Wa dzakarulan nuturi ingsun sapa ba'du ashabina, sebagiane santri ingsun Imam Ghazali rahimahullah taala. Ada santrinya Imam Ghazali yang bercerita, piye ceritane, ro'a ngimpeake, ro'a ini asli melihat di dalam tidur. Ro'a itu melihat dalam tidur. Ngimpeake sapa ba'du ashabina, rajulan ing wong lanang min ahli sholahi, setengah saking ahli kebagusan. Jadi mimpi ketemu dengan seorang wali. Salah satu muridnya Imam Ghazali ini bercerita bahwa dia bermimpi ketemu dengan seorang wali. Fasa'alahu mongko takon sapa ba'du ashabina an hali saking tingkai ahlus shalah. Ya. Kemudian santrinya Imam Ghazali bertanya kepada wali itu, bagaimana keadaannya? Terus budi kabaripun, Mbah? Faqala mongko ngendika, mongko takon ya, faqala mongko takon sapa ba'du ashabina, santrine Imam Ghazali ini tadi bertanya, hal salimta napa to slamet panjenengan bi imanika, sebab iman panjenengan. Santri ini tadi dalam mimpi bertanya kepada wali yang dia ditemui dalam mimpi itu. Dia bertanya, apakah panjenengan selamat karena iman panjenengan? Faqala mongko ngendika sapa rajul min ahli shalah, innama yaslamu ang bestine selamat apa al imanu iman lil mutawakkilina, kedue wong-wong kang padha tawakal. Iman itu selamat, tidak cacat, hanya bagi orang-orang yang tawakal. Itu kata si wali tadi. Kalau kamu ingin imanmu ini selamat, mulus, tidak cacat, ya bertawakallah kepada Allah. Nas'alun nyuwun sapa ingsun Allah taala ing Gusti Allah taala ayuslihana ing yen to nggih bagus sapa Allah na ing kita bi fadlihi kelawan kautamaane Allah, kelawan kanugrahane Allah, wa alla yuakhidana lan yen to ora nyiksa sapa Allah ing kita bima kelan barang nahnu kang utahe kita ku aluhu ahline siksa, ahline ma inna ustuna Allah wa arhamur rahimina, paling welase wong-wong kang welas ya. Fazi mengko tawi iku hadhi ikhlas sempurnane keterangan. Ya. Imam Ghazali berdoa semoga Allah memperbaiki diri kita dengan kemurah hatiannya, dan semoga Allah tidak menyiksa kita, tidak menghukum kita, walaupun sebetulnya kita pantas dihukum. Ya. Kita melakukan perbuatan-perbuatan yang sebetulnya harusnya dihukum, tapi semoga Allah tidak menghukum kita karena itu. Apa itu? Ya bahwa kita selama ini melupakan soal tawakal ini. Kurang tawakal. Orang kurang tawakal itu ya pantasnya itu ya dibopok.
Mudah-mudahan Allah tidak menghukum kita karena itu, mengampuni kita. Fa in qulta mongko lamun takon sira utawa ngucap sira, fa akhbirna mongko mbok inggih nerangake panjenengan na ing kita ma ing napa ing niku napa hakikatu tawakkal utahe hakikate tawakal wa hukmu lan hukume tawakal bamalan utahe napa niku yalzamu majibake napa ma al abda ing kawula min husaing tawakal fi amri rezeki ing dalam urusan rezeki. Ya, kalau kamu minta aku menerangkan tentang hakikatnya tawakal dan hukumnya tawakal dan apa yang wajib, ya, tawakal yang bagaimana yang wajib dalam urusan rezeki, fa'lam mongko ngertiya sira annaustune kelakuan iku innama yatabayyanu ing pestine pertelo laka kedue sira apa hadza iki, yaitu hakikatnya tawakal, hukumnya tawakal dan apa yang wajib dari tawakal itu fi arba'ati fusulin ing dalem papat pira-pira pasal. Taulah bahwa penjelasan tentang hal itu ini ada dalam 4 pasal. Yaiku apa wae? Bayani lafzi tawakkali yaiku siji penjelasan tentang lafaz tawakal itu sendiri. Apa makna dari lafaz tawakal itu sendiri? Ya, sing nomor 2 wa maudhihi lan panggonane tawakal, wa haddihi lan batasane tawakal, wa apa itu? Wa haddihi apa itu ya? Apa itu? Aduh. Gunmu apa huruf itu, Kang? Hak? Hak sot tak ya. Apa itu? Bagaimana maudhihi wa haddihi? Apa sih? Mesti tinggal sing bulane sing ya. Belum ngerti maknanya. Fa ammal lafdzu mongko anapun ta lafat fa innama huwa mongko ang mestine utawi lafat iku tawakkulun tawakkul tafaulun sangka wazan tafaulun minal wakalati saking masdar wakalah. Fal mutawakkilu mongko te wong kang tawakal ala ahadin ing atase wong suwiji huwa ya tawakal
Huwa ya mutawakkil iku alladzi wong yattakhidhu kang ngalap sapa mutawakkil hu ing ahad bimanzilatil wakili kelawan kedudukane wakil alqaimi kang jumeneng bi amrihi kelawan urusane mutawakkil ad-dhamini kang jamin sing jamin sapa ahad ya. Si ahad mau jamin li islahihi maring bagusake urusan ya, al-kafi kang nyukupi sapa ahad lahu maring mutawakkil min ghairi takallufin saking tanpa membebani wahtimamin lan tanpa prihatin tanpa mencemaskan. Jadi mutawakil itu orang yang mutawakil ini orang yang mengambil seseorang sebagai wakilnya. Dan orang yang menjadi wakil itu kemudian mengurusi urusan dari si mutawakil. Mengurusi urusan si mutawakil itu menjamin bahwa urusan itu diurus dengan baik dan mencukupi kebutuhannya bagi. Jadi tanpa si mutawakil itu harus terbebani apapun, tanpa harus mengkhawatirkan apapun. Ya, pasrah bongkoan itu mutawakil kepada yang ditawakali. Fahadi mengkotawi ku jumlahe tawakal. Wa amal maudhi'u anapun utawi panggonan fa'alam mongko ngerti sira anna tawakkul asdune tawakal ku ismun aran mutlakun kang den mutlakake tegese diterapkan penggunaannya fi salasati mawadhi'ain dalam telu pira-pira panggonan adua ta salah siji telu iku fi maudhi'il qismati ing dalam panggonane bagian pembagian dari Allah. Nah, adapun terkait dengan tempatnya tawakal, ketahuilah bahwa tawakal itu digunakan pada 3 tempat, pada 3 konteks. Salah satunya adalah pada konteks pembagian dari Allah. Bahwa Allah membagikan untuk makhluk rezekinya. Wa huwa utawi tawakal terkait dengan qismah ya, terkait dengan pembagian fi maudhi'il qismah iku athiqatu percaya billahi kelawan Allah, percaya mengandalkan billahi kelawan Allah li anna krana sedune Allah iku la yufawwituka ora ngepotake sapa Allah ing sira ma ing barang qasama kang wis bagi sapa Allah laka kedua sirap ya. Kita harus yakin percaya betul kepada Allah dalam hal pembagian ini karena Allah tidak akan menghilangkan apapun yang oleh Allah sendiri sudah dibagi, sudah dijatahkan untuk kamu. Fa inna hukmahu mongko sedune hukume Allah iku la tabaddalu ora bisa ganti apa hukumnya Allah. Kalau Allah sudah menetapkan jatahmu itu tidak akan berubah ya. Wa hadza tawiki ku wajibun wajib bisam'i kelawan sam'i kelawan krungu tegese kelawan dalil nakli saka Quran. Di Quran sudah dinyatakan ini ya, hal ini tawakal semacam ini wajib sebagaimana terangkan di dalam Quran. Wasani utahe kang kaping pindho iku fi maudhi'in nusrati ing dalam panggonane pitulungan. Ya, dalam hal bertawakal dalam hal pertolongan. Wa huwa utahe tawakal fi maudhi'in nusrah iku al-i'timadu bersandar. Wal wathaqatu lan mengandalkan bi nasrillahi azza wa jalla kelawan pitulungane Allah azza wa jalla laka maring sira idza nasartahu nalikane nulungi sirahu ing Allah tegese nulungi agamane Allah wa jahatta lan berjuang sira ya.
Yang tawakal yang kedua, tawakal dalam hal pertolongan Allah, itu artinya bersandar kepada Allah dan mengandalkan pertolongan Allah Azza wa Jalla ketika engkau sedang berjuang di jalan Allah. Qala ta'ala, ketika sapa Allah Ta'ala, fa idza azamta ya. Fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah, fa idza azamta mongko nalikane apa jenenge? Duwe azam sira, nalikane bercita-cita sira, fatawakkal mongko tawakkal sira Allah ing atase Allah. Azam itu kehendak yang kuat untuk mencapai sesuatu. Ini maksud dalam hari ini adalah berjuang di jalan Allah. Ketika engkau punya cita-cita, bertawakallah kepada Allah. Wa qala lan ngendika sapa Allah, in tansurullaha yansurkum, ya, lamun nulungi sira kabeh Allah ing Gusti Allah, yansurkum mongko nulungi sapa Allah ing sira kabeh. Kalau kalian menolong Allah, Allah akan menolong kalian. Wa qala ta'ala, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, wa kana lan ana iku haqqan, hak kewajiban alaina ing atase ingsun Allah apa nasrul mukminina, mitulungi wong-wong mukmin. Ya wa hadza iki kewajibun tawakal sing kaya ngene iki, tawakal dalam hal pertolongan Allah iku wajib bil wa'di kelawan janjine Allah, karena Allah sudah menjanjikannya. Ya, ketika berjuang di jalan Allah maka wajib bertawakal, wajib mengandalkan pertolongan Allah karena itu sudah dijanjikan oleh Allah. Wa salisu ta kaping 3 iku fi maudhi rezeki ing dalam panggonane rezeki wal hajat lan hajat. Tawakal dalam hal rezeki dan kebutuhan. Fa innallaha ta'ala, mongko sedune Allah Ta'ala iku mutakafilun, nanggung bima kelan barang yukimu kang jumenengake apa ma bunyataka ing badan ira. Ya. Li khidmatihi, maring ngabekti marang Allah. Ya, sesungguhnya Allah itu menanggung apa yang segala yang dibutuhkan oleh badanmu supaya bisa beribadah kepada Allah, berkhidmah kepada Allah. Ya. Wa tatamakkanu lan dadi mampu sira bihi sebab ma min ibadati saking ngibadah marang Allah, yang hal-hal yang menjadikan kamu mampu beribadah kepada Allah. Wa dzalika ta mengkono tawakal fi maudhi rizqi wal hajah iku qaulu ta'ala, pengendawai Allah Ta'ala, wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh, sapane wong ya tawakal kang tawakal sapa man Allah ing atase Allah, bahwa mengkau tahu Allah iku hasbuhu, nyukupi man. Allah berfirman, barang siapa bertawakal kepada Allah maka Allah cukup baginya. Dia tidak membutuhkan selain Allah. Wa qala lan ngendika sapa as-sadiqul amin, wong kang bener kang pinrecaya iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngendikane la tawakkaltum, lamun tawakal sira kabeh Allah ing atase Allah haqqa tawakkulihi, kelawan sak benere tawakal marang Allah, la razaqakum mongko yekti paring rezeki sapa Allah ing sira kabeh, kama yarzuku kaya oleh paring rezeki sapa Allah at-tayra ing manuk, tagdu lunga esuk apa manuk, tagdu itu berangkat pergi pada pagi hari, khimason hale ngeleh kotong wetenge, wa taruhu lan bali sapa toir apa manuk, bitonan hale kebak wetenge. Kanjeng Nabi bersabda, apabila kalian semua bertawakal kepada Allah dengan sungguh-sungguh tawakal, maka Allah akan memberi kalian rezeki sebagaimana Allah memberi rezeki kepada burung. Burung itu
mereka pergi meninggalkan sarang pada pagi hari dalam keadaan perut kosong, dan mereka selalu kembali ke sarang dalam keadaan perut yang penuh. Wa za tawi iki iku fardun fardu lazimun kang tetep lil abdi kedue kawula bidalil akli kelawan dalil akal. Ya. Tawakal yang seperti ini kewajiban bagi seorang hamba berdasarkan akal wa syar'i lan syariat, dan berdasarkan syariat jami'an sekabehane. Wa ta'iki ya ikilah makna tawakal ya, makna tawakal dalam konteks rizki. Wa yuhadaku al-azharu kang paling kuncoro. Wal ablagu lan paring katok minhu saing tawakal. Pengertian ini adalah pengertian paling masyhur dan paling tuntas. Ani ngarepake sapa ingsun Imam Ghazali at-tawakkul ing tawakal fi maudhi rezeki ing dalam panggonan rezeki. Wa wa tawakal fi maudhi rezeki iku al maksudu kang den sejo fi hadzal fasli ing dalam ikilah fasal. Yang dibahas dalam pasal ini adalah tawakal dalam kaitan dengan rezeki itu. Fa maudhi'u tawakkuli mongko te panggonan tawakal idan ing dalem nalika iku huwa ya tawakal iku huwa ya panggonan iku ar-rizqu rezeki. Yang di ya, apa namanya? Tempatnya tawakal dalam pembahasan kita ini adalah rezeki. Tawakal dalam hal rizki. Wa utawi rizki iku ar-rizqu rizki al-madmunu kang den jamin. Rizki yang dijamin oleh Allah. Fima ing dalam barang qalahu kang dikaake hu ing ma sapa al ulama'u billahi ta'ala, orang-orang wong-wong sing ngerti kelawan Allah taala. Yang dimaksud tawakal soal rezeki itu terkait dengan rezeki yang dijamin oleh Allah. Demikian menurut para ulama, orang-orang yang mengerti tentang Allah. Wa innama yattadihu, yang pestine dadi jelas laka kedue sira apa hadza iki bibayani aksam rezeki kelawan penjelasane pira-pira perangane rezeki. Hal ini akan menjadi jelas bagimu dengan memahami penjelasan tentang jenis-jenisnya rezeki. Fa'lam mengko ngerti sira anna rizqa ing sedune rezeki ku arbatu aksamin ana papat pira-pira bagian. Rezeki itu ada 4 macam bagian rezeki. Yaiku madmunun rezeki kang den jamin, wa maksumun rezeki kang den jatah, den bagi tegese den jatah. Wa mamlukun lan rezeki kang den miliki, rezeki yang sudah ada dalam kekuasaanmu, yang dimiliki. Wa mau'udun lan rezeki yang dijanjikan, sing den janjiake. Fal madmun mongko ta rezeki kang dijamin wa utahe madmun iku al ghidha'u panganan. Panganan. Wa malan barang bi kang iku tetep kelawan ma qiwamul binyati utawi penopange badan. Duna sairil asbabi ora nek sakwenehe pira-pira sebab. Rezeki yang dijamin oleh Allah adalah makanan dan segala hal yang menjadi penopang hidup. Jadi penopang hidup untuk badan kita supaya bertahan hidup. Bukan hal-hal yang lain, bukan sebab-sebab ibadah yang lain. Pokoknya untuk bertahan hidup itu, untuk menopang badan. Faddomanu mengkau tahu jaminan minallahi ta'ala. Faddomanu mongko ta jaminan minallahi ta'ala saking Allah ta'ala iku lihadan nau'i kedua ikilah warnane rezeki yaiku rezeki sing dijamin, rezeki yang madmun. Jaminan Allah, jaminan dari Allah
itu untuk rezeki yang jelas ini, yaitu rezeki yang kita butuhkan untuk menopang hidup kita, untuk menopang hidup dan menjadikan kita mampu beribadah itu. Wa tawakkulu tawakal ku yajibu wajib apa tawakal biizaihi kelawan ngadepake tawakal bidalil akli kelawan dalil akli wa syar'i lan syariat. Ya, tawakal dalam hal ini itu menjadi wajib dengan menghadapkannya kepada dalil-dalil akli dan dalil-dalil syariat. Li'anna Allah Ta'ala karena sedunia Allah Ta'ala iku kallafana membebani sapa Allah ing kita khidmatahu ing ngeladeni Allah, ngabekti marang Allah, wa ta'atahu lan taat marang Allah bi abdanna kelawan pira-pira badan kita. Ya. Fadomina mongko jamin sapa Allah maing barang ya sedu kang nyumpeli, kang buntoni apa ma khalal binyati ing pira-pira bolonge badan, tegese kebutuhan badan, menutup kebutuhan badan. Linakuma supaya ento jumeneng kita bima kelan barang kalafana kang wis membebani sapa Allah na ing kita. Nah, karena Allah itu membebani kita kewajiban untuk berbakti kepadanya, untuk taat kepadanya dengan badan kita, maka Allah menjamin apapun yang dibutuhkan, pemenuhan kebutuhan-kebutuhan dari badan ini supaya kita bisa melaksanakan kewajiban yang dibebankan kepada kita. Wong Allah yang nyuruh kok. Allah menyuruh beribadah. Itu berarti Allah yang bertanggung jawab menjamin supaya kita mampu beribadah karena Allah memerintahkan kita beribadah. Ya. Nah, maka sampai pada batas kita mampu beribadah itu oleh Allah dijamin kebutuhan-kebutuhan kita. Wa qala ngendika saubatu masyayikhil karomiyati sebagian pira-pira pemimpin aliran karomiyah. Aliran karomiyah ini salah satu aliran yang muncul di di daerah Khurasan. Ya, ini aliran yang punya pandangan mujassimah. Dia menganggap Gusti Allah itu punya jisim, ini karomiyah. Nah, sebagian pemimpin mereka itu mengatakan kalaman ing guneman hasanan kang bagus ala asli ing atase pokoke kalam. Ya, sebagian orang ini aliran yang dianggap sesat sebetulnya, gampangannya aliran yang dianggap melenceng karena mujassimah menganggap Gusti Allah punya jisim, aliran karomiyah ini. Ya. Nah, tapi ada sebagian tokoh mereka yang membuat pernyataan yang sebetulnya pada pokoknya bagus terkait dengan tawakal ini. Terkait dengan tawakal. Kalau soal keyakinan mereka bahwa Allah itu merupakan satu jisim, itu keyakinan yang salah. Tapi dalam hal tawakal ini ada sebagian pemimpin karomiyah yang membuat pernyataan yang pada pokoknya bagus, yaitu apa? Apa kata mereka? Domanu arzaqil ibadi utawi jaminane pira-pira rezekine kawula iku wajib fi hikmatillah taala ing dalam hikmah Allah taala li salasati asya'a krana telu pira-pira perkara. Ya. Jadi di antara pemimpin karomiyah ini mengatakan bahwa sebetulnya Allah memang harus wajib menjamin rezeki hamba-hambanya karena 3 alasan. Ahadua ta salah sijine asya telu iku anaus dunya Allah iku as-sayyidu majikan.
Wa nahnu utawi kita iku al abidu budak wa ala sayyidi lan wajib ing atase majikan iku wajib ing atase majikan kifayatu mu'natil abidi utawi nyukupi kebutuhane budak kama annal abida kaya oleh sedune kawula piye yo nae piye sing enak ditambahi ala kama anna alal abidi khidmatas sayyid ala sayyid kifayata mu'natil abid ala sayyid kifayata mu'natil abid kama anna alal abid khidmatas sayyid ngono enak sing enak ngono kama anna al abid kaya oleh setuhune iku wajib ing atase budak khidmata sayyidi ngabekteni majikan. Ya, yang pertama, alasan pertama adalah bahwa Allah itu majikan dan kita ini budak. Maka bagi majikan wajib memenuhi kebutuhan budak sebagaimana budak wajib taat berbakti kepada majikan. Wasani utai kaping pindho iku annahu setune Allah iku khalaqahum nyiptakake sapa Allah hum ing ibad ing kawula muhtajina hale butuhake ila rezeki melang rezeki. Allah menciptakan makhluk itu dalam keadaan butuh kepada rezeki. Walam yaj'al lan ora dadekake sapa Allah lahum kedue ibad sabilan ing dalan ila talabi maring goleki rezeki idla yadruna krana ora ngerti sapa ibad ma ing iku apa huwa utahe ma iku rezekine ibad wa enalan iku ing endi huwa utawi rezeki wa matalan iku kapan huwa utawi rezeki liat lubuhu supaya yen to goleki sapa ibadu ing rezeki bi'ainhi kelawan nyatane rezeki min makanhi saking panggonane rezeki wa fi waqti lan ing dalem waktune rezeki liasilu supaya tumeka sapa ibad ilahi maring rezeki faya jaza fawajaba mengko wajib apa ayak fiyahum yen to nyukupi sapa Allah hum ing ibad amro dalika ing urusane mengkono-mengkono rezeki wa yusilahum lan yen to nekaake sapa Allahum ing ibad ilahi maring rezeki. Alasan kedua bahwa Allah itu menciptakan makhluk, menciptakan kita semua ini dalam keadaan membutuhkan rezeki. Kita jadi secara alami karena penciptaan Allah, kita ini butuh pada rezeki. Jadi citaane itu kan citaan butuh kepada rezeki. Built in istilahnya. Butuh kepada rezeki itu built in di dalam penciptaan kita. Ngono. Jadi kayak mobil itu kendaraan bermotor dibikin untuk membutuhkan bahan bakar, ngono. Jadi mau tidak mau ya harus dikasih bahan bakar supaya bisa jalan. Ora iso mbok uyoi iso mlaku ngono gak mungkin. Tetap butuh bahan bakar. Built in di dalam mobil. Nah, Allah itu menciptakan kita ini built in di dalam diri kita ini kebutuhan akan rezeki. Sementara itu kita tidak diberi jalan oleh Allah, tidak diberi jalan kepada rezeki. Tidak diberi jalan gimana? Lah kita tidak tahu kok rezeki kita itu apa, di mana tempatnya, kapan adanya, kita kan tidak tahu. Kita tidak tahu. Nah karena kita tidak dikasih jalan untuk mencari sendiri rezeki itu, ya harusnya Allah yang memenuhi rezeki kita. Ini alasan yang kedua. Allah yang harusnya yang menjadikan kita sampai kepada rezeki karena kita tidak tahu. Wasal itu utawi kang kaping telu iku annahu sedune Allah kallafahum membebani sapa Allah hum ing
ibad al khidmata ing khidmah. Wa talibur rezeki utawi wong kang golek rezeki iku asyahilu wong kang ketungkol anha saking ibadah. Alasan yang ketiga adalah bahwa Allah membebankan kepada kita untuk beribadah, berkhidmah kepada Allah. Nah, sementara itu jelas orang kalau mencari rezeki itu membuat dia tidak sempat beribadah atau berkurang kesempatannya untuk beribadah karena mencari rezeki. Wong nek lagi macul ning sawah iku ora kok bersalat dong lagi macul. Macul itu ora salat. Salat udah leren sik macule lagi salat. Pada waktu macul itu membuat dia tidak bisa salat. Bakul ning pasar lagi ngedoli wong itu ndak bisa beribadah pada saat itu. Nah maka fawajaba mengko wajib apa ayyakfiyahum yen to nyukupi sapa Allahum ing ibad almu'nata ing kebutuhan li tafarruhu supaya yen to legan sapa ibad lil khidmati maring khidmah ya, supaya maka Allah harusnya memenuhi kebutuhan si ibad ini, hamba-hamba ini, kita semua ini supaya hamba-hamba ini menjadi sempat untuk beribadah. Nah, wa hadza taqiqu kalamuman gunemane wong lam yukhid kang orang limputi sapa man bi asrar rububiyyati kelawan pira-pira rahasiane ketuhanan. Ini adalah ungkapan dari orang yang tidak tahu, yang tidak memahami rahasia-rahasia ketuhanan. Ya, karena mereka punya pandangan bahwa Allah itu merupakan jisim, antara lain karena itu. Nah, di sisi lain wal qailu ta wong kang ngucap bi anna rizqa kelawan studi rezeki alallahi ing atase Gusti Allah ku wajibun wajib. Wong sing ngono iku alqail iku taihun wong sing bingung. Dan orang yang mengatakan bahwa Allah wajib memberi rezeki, itu adalah orang yang bingung. Gusti Allah kok punya kewajiban itu gimana? Nah, Gusti Allah itu zat yang maha kuasa kok. Diwajib-wajibkan ini. Memangnya Gusti Allah yang nanti akan meminta pertanggungjawaban kita, tapi tidak ada yang berhak menuntut apapun kepada Allah. Tapi apa yang dikatakan oleh orang-orang karomiyah ini 3 alasan untuk bertawakal ini masuk akal. Masuk akal. Masuk akal. Naam. Waqat audhana lan teman-teman waqat audhna lan teman-teman wis gawe jelas sapa ingsun Imam Ghazali fi fanil kalami ing dalam bidang ilmu kalam fasadahu ing kerusakane qail wong kang ngucap bi annar rizqa Allah wajib. Dan Imam Ghazali sudah menjelaskan di dalam bahasa ilmu kalam tentang kekeliruan orang yang berpandangan bahwa Allah punya kewajiban atas makhluk. Allah tidak punya kewajiban atas makhluk. Nah itu diterangkan oleh Imam Ghazali dalam wacana ilmu kalam. Imam Ghazali tidak akan membahas lebih jauh soal itu di sini. Ya wal narji lan supaya bali kita ilal maksudi maring tujuan min gharadina saing kepentingan kita. Jadi kita tidak usah bahas itu, kita kembali saja pada soal yang menjadi pokok bahasan kita di sini. Kepentingan kita untuk membahasnya di sini yaitu tentang tawakal. Wa amar rizku anapun ta rezeki al maksumu kang den jatah. Fahuwa mengko utawi rezeki maksum iku ma barang qasamahu kang jatahu ing ma sapa Allah Subhanahu wa taala Gusti Allah Subhanahu wa taala wa katabahu lan nulis sapa Allahu ing ma fil lauhil mahfuz ing dalam Allahul mahfuz mimma yaiku bayane saing barang yakulhu kang mangan sapa wong hu ing ma yasrabuhu lan ngombe sapa wong hu ing ma wa yalbisuhu lan nganggo sapa wong hu ing ma.
kul wahidin utahe saben-saben siji iku bimigdarin kelawan takaran muqaddarin kang den taker wa waqtin lan kelawan wektu muaqqatin kang den wektu-wektu tegese ditentukan waktunya ya. La yazidu ora tambah apa ma wala yang kusulan ora berkurang apa ma wala taqaddamu lan ora apa jenenge ora maju wektune apa ma wala ta'akhur lan ora tertunda apa ma amma saing barang kataba kang nulis sapa Allah biaini kelawan nyatane ma ya. Rezeki yang sudah dijatah itu adalah apa yang dijatahkan oleh Allah sebagaimana ditulis di Lauhul Mahfuz, apa yang akan kamu makan, yang kamu minum, yang kamu pakai ya. Masing-masing itu dengan takaran yang sudah ditentukan takarannya. Dan kamu akan diberikan pada waktu yang sudah ditentukan waktunya. Tidak bisa bertambah, tidak bisa berkurang, tidak bisa datang lebih cepat ataupun tertunda datangnya tidak bisa. Semuanya sudah ditentukan karena jatah. Begitu itu kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam kaya oleh dawuh sapa Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam arzku utawi rizki iku maksubun den jatah ya. Mafrughun tur den paringake minhu saking jatah. Mafrughun tur den paringake apa minhu ya rezeki dijatah dan diberikan jatahnya itu. Laisa ora ana apa takwa taqiyin takwane wong kang takwa iku bisa idihi nambahi rezeki wala fujuru fajirin lan orane lacute wong kang lacut iku binakisihi ngurangi ya, lan ora ana apa lacute wong kang lacut iku binakisihi ngurangi rezeki. Rezeki yang sudah dijatah itu terjatah dan diberikan menurut jatahnya, tidak bertambah, tidak berkurang. Tidak ada orang semakin takwa semakin bertambah jatahnya, tidak ada. Orang semakin kurang ajar lalu semakin berkurang jatah rezekinya juga enggak. Masing-masing sudah dijatah sendiri-sendiri. Ya. Ono sing jatahe rezeki iku dhuwit kricik ya ono sing jatahe rezeki euro ono ya dhewe-dhewe sing jatahe. Ora kok mergo yang satu lebih takwa dari yang lain, enggak, jatahnya masing-masing kok. Jatahnya masing-masing. Pirang-pirang wong alim-alim soleh-soleh do panggahke reae ya pirang-pirang. Bajingan-bajingan do sugih blegedhu iku pirang-pirang ya ora usah meri jatahe dhewe-dhewe, gak usah meri. Mulane ya salah juga kalau belum kita majukan pendidikan untuk meningkatkan kesejahteraan itu sudah tidak benar juga. Enggak benar juga. Pirang-pirang wong sing sekolah dhuwur-dhuwur sarjana sampai S3 ya. Wong aku dhewe kanca-kancaku ya ono sarjana luluse cum laude. Ya barbarane ya dodolan jamu online niku. Ngono. Aku DO malah iso gagah ngene aku. Padahal DO. Ini rezeki masing-masing. Rezeki masing-masing. Ada orang yang katanya tidak berpendidikan dan mendapatkan rezeki jadi kaya raya. Orang yang berpendidikan tinggi dan miskin itu banyak. Ini tidak ada. Ini jatah. Ini rezeki yang dijatah oleh Allah. Naam. Ya, nah wa amal mabluku anapun utawi rezeki kang den miliki, rezeki yang sudah menjadi milikmu.
Fama mongko iku rizki yamlikuhu kang nguasani hu ing ma sapa kullu wahidin saben-saben wong siji min amwali dunya saing pira-pira bondo donya ala hasbima ing atase miturut barang qaddara kang naker sapa Allah taala wa qasamalan jatah sapa Allah lahu kedue wahid am yang ayam likau ing yen to miliki sapa wahid wa huwa utawi mamluk iku min rezekillahi setengah sayang rezekine Allah taala ya. Rezeki yang mamluk yang kamu miliki sekarang ini belum kamu pakai tapi sudah kamu kuasai ya. Apa kamu punya apa sekarang ini? Masih punya duit yang kamu kuasai, kamu punya ini rezeki yang ada di tanganmu kamu kuasai, itu mamluk artinya. Tapi belum tentu faedah dari rezeki yang kamu kuasai itu nanti untukmu itu belum tentu. Ada orang yang dia berangkat ngesai duit mondol-mondol ning dalan dicopet wong. Berarti ini rezekinya sebetulnya sudah mamluk, tapi manfaatnya ternyata tidak jatuh ke tangannya, tidak jatuh baginya, malah untuk orang copet. Ini rezeki yang mamluk. Rezeki yang ini juga rezeki yang dijatah oleh Allah. Apa yang ada diberikan ke dalam kekuasaanmu itu sudah dijatah oleh Allah juga. Ya. Nah, Qala ta'ala ngendika sapa Allah taala ya. Anfiqu mimma razaqnakum nafkahno sira kabeh mimma saing bana razaqnakum kang maringake sapa ingsun Allah ing sira kabeh minangka rezeki. Mimma malaknakum saing barang malaknakum kang nguwasaake sapa ingsun Allah ing sira kabeh. Rezeki yang dikuasakan kepadamu itu oleh Allah disuruh menginfakkan, memberikan kepada orang lain atau untuk keperluan yang bukan untuk dirimu sendiri tapi untuk keperluan agama. Ini rezeki yang dikuasakan kepadamu yang kemudian diperintahkan untuk memberikan kepada pihak lain. Itu namanya rezeki yang mamluk. Wa ammal mau'udu ta rezeki kang den janjekake, fa huwa mongko utai mau'ud, fa huwa mongko utai mau'ud iku ma barang wa ada kang janjekake sapa Allah Gusti Allah bi kan ma ibadahu ing kau pira-pira kawulane Allah al-muttaqina kang padha takwa kabeh bisarti takwa kelawan syarat takwa halalan ing rezeki kang halal min ghairi kadin ya saking tanpa kangelan. Rezeki yang dijanjikan adalah yang dijanjikan kepada hamba-hamba Allah dengan syarat takwa berupa rezeki yang halal yang didapat tanpa susah payah sama sekali. Qala Allah Ta'ala ketika sapa Allah Ta'ala ya wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Paman sapane wong yattaqillaha kang takwa soman ing Allah yaj'al moko dadekake sapa Allah lahu kedue man makhrajan ing jalan keluar wa yarzuqhu lan paring rezeki sapa Allahu ing man min haitsu la yahtasibu sayang sekirane ora nyono ora memperhitungkan sapa man. Barang siapa bertakwa kepada Allah, Allah akan memberikan jalan keluar dan berinya rezeki dari arah yang tidak dia duga-duga, tidak dia perhitungkan. Nah, fahaji mengkotawi kiku aksam rezeki pira-pira perangan rezeki wa tawakkul lan tawakal. Ya.
Ya, lala. Fahadi mengketahui iki ku aksam rezeki pira pirang-pirangane rezeki, titik. Wa tawakkulu utai tawakal iku innama yajibu ang pestine wajib biiza'il madmuni kelawan adepane rezeki kang den jamin minha saking rezeki. Tawakal yang wajib itu adalah tawakal dalam hal rezeki yang madmun. Itu yang wajib tawakal. Jadi tadi itu rezeki itu kan ada yang madmun, ada yang maksum, ada yang mamluk, ada yang mau'ud. 4 macam rezeki lah. Kewajiban tawakal itu dalam hal apa? Dalam hal rezeki yang madmun. Itu kewajiban tawakal. Yang ya, wajibnya tawakal itu terkait dengan rezeki yang madmun. Naam, fa'lam mengko ngerti sira zalika ing mengkono-mengkono keterangan. Wa amma haddu tawakkul ana pun utawi batasane tawakal faqat qala mengko teman-teman wis ngendika sapa ba'du syuyukhina sebagian pira-pira guru ingsun Imam Ghazali inna ustune batasane tawakal ku ittikalul qalbi pasrai ati ilallahi maring Allah bil inqita'i kelawan ketungkul ilahi maring Allah wal iyasi lan putus asa amma saing barang dunahu kang sakliyane Allah barang utawa wong dunahu kang sakliyane Allah. Batasan dari tawakal itu adalah memasrahkan pasrahnya hati kepada Allah dengan mencurahkan segala perhatian kepada Allah dan memutus harapan dari semua segala selain Allah. Itu tawakal. Batasan dari tawakal. Ya. Waqalan ngendika sapa ba'duhum sebagiane syuyukh, sebagiane guru, utawi tawakal iku hifzul qalbi ngrekso ati ilallahi maring Allah bimaudhi'il maslahati kelawan panggonane maslahat. Ya. Bitarki ta'liqihi kelawan ninggal gantungake ati ala syai'in ing atase suci-suci dunahu saliyane Allah. Ya. Sebagian guru yang lain mengatakan bahwa yang namanya tawakal itu menjaga hati agar senantiasa condong kepada Allah dalam hal maslahat dan meninggalkan rasa bergantung keterkaitan kepada segala sesuatu selain Allah untuk mendapatkan kemaslahatannya itu. Bahwa kemaslahatan itu hanya diharapkan dari Allah saja, bukan dari apapun selain Allah. Wa qala ngendika sapa Syekh Al-Imam Abu Umar rahimahullah taala at-tawakkulu tawakkal iku tarku ta'alluqi ninggal ketergantungan. Ninggal ta'alluq. Wa ta'alluqu ta'alluq ketergantungan iku dzikru qiwamin bin yatika eling penopange badan ira an sain saking suci-suci dunallahi taala saliyane Allah taala. Syekh Al-Imam Abu Umar rahimahullah taala berkata bahwa yang namanya tawakal itu meninggalkan ta'alluq. Ta'alluq itu apa? Ta'alluq itu mengingat kebutuhan penopang hidupmu, penopang badanmu ada pada sesuatu selain Allah. Itu namanya ta'alluq. Ya, ini pengertian yang mentok sekali, pasrah kepada Allah. Nah, makanya ya, kita itu apa? Kita makan ketika lapar, berobat ketika sakit, dan lain sebagainya. Ini harus kita tata hati kita bahwa ini semua hanyalah sarana.
Tapi pada hakikatnya yang menjamin kita selamat dari lapar, yang menjamin kita selamat dari sakit itu adalah Allah, bukan makanan, bukan obat-obatan, bukan apapun selain Allah. Itu tawakal yang mentok gitu, seperti itu. Tawakal yang hakiki. Kala ngendika sapa syaikhi guru ingsun yaiku Al-Imam Abu Umar rahimahullah, at-tawakkul wa ta'akkulu wa ta'alluqu, at-tawakkulu ta tawakal wa ta'alluqu lan ta'alluq iku zikroni ingatan loro, zikir loro. Fatawakkulu dua-duanya adalah ingatan, adalah pikiran. Tawakkul dan ta'alluq itu dua-duanya adalah pikiran. Fatawakkulu mongko ta tawakal, huwa ya tawakal iku zikru kiwam bin yatika eling penopange badan ira mingki balillahi taala saing arahe Allah taala. Tawakal itu mengingat penopang hidupmu, penopang badanmu dari Allah taala. Wa ta'alluqu ta ta'alluq iku zikru kiwamiha eling penopange badan ira aman saing wong dunallahi kang saliyane Allah. Dan ta'alluq ketergantungan pada selain Allah itu adalah mengingat penopang hidupmu dari selain Allah. Ya, naam. Wal aqawilu utai pira-pira pendapat, pira-pira ungkapan utawa sekabehane pira-pira ungkapan indi mungguhe ingsun iku tarji'u bali apa aqawil ila aslin wahidin maring pokok kang siji wa huwa ta asal wahid iku an tuwattina yen to netepake sira qalbaka ing ati ira ala annaki wa binniyatika ing atase sedune penopange badan ira wa sadda khillatika lan pemenuhane kebutuhan ira wa kifayatika lan kecukupan wa kifayataka lan kecukupan ira iku innama huwa ang pestine utawi kabeh mau yaiku kiwamu binyah saddukhillah dan sebagainya iku minallah azza wa jalla saing Allah azza wa jalla la bi ahadin ora nek sebab wong suci dunallahi saliyane Allah wala bi khutamin lan orane sebab bondo minat dunia saing donya wala bisa wabin lan orane krana sebab siji sebab minal asbabi saing pira-pira sebab. Ya. Jadi ini semua pandangan-pandangan, pernyataan-pernyataan itu semua pada pokoknya itu sama. Yaitu bahwa yang namanya tawakal itu menetapkan hatimu bahwa penopang hidupmu, pemenuhan kebutuhan-kebutuhanmu, kecukupanmu itu semuanya itu dari Allah. Bukan karena sebab selain Allah. Bukan karena harta dunia, bukan karena sebab apapun, tapi semata-mata dari Allah Subhanahu wa taala. Sumallahu subhanahu nuli utahe Gusti Allah Subhanahu wa taala insya'a lamun ngersakake sapa Allah iku sababan gawe sebab sapa Allah lahu maring maring rizki ya. Makhlukon hale rupa makhluk au hutoman utawa bondo. Wa insya'a lamun ngersakake sapa Allah kafahu nyukupi sapa Allahu ing rizki bi kudrati kelawan kekuasaan Allah dunal asbabi kelawan tanpa pira-pira sebab wal wasaiti lan pira-pira lantaran. Semuanya dari Allah dan kemudian Allah ya apapun yang menjadi kehendaknya Allah. Kalau Allah berkehendak, Allah akan menjadikan rezeki itu datang dari sebab tertentu. Apakah sebab itu berupa makhluk atau harta? Ya. Kalau Allah menghendaki itu dipenuhi tanpa sebab. Dipenuhi tanpa sebab. Kamu
lapar. Ya, butuh makan toh. Allah itu akan memberimu rezeki supaya kamu bisa kenyang. Butuhnya kan kenyang. Butuhnya mengatasi lapar. Nah, Allah menjadikan kamu kenyang itu bisa terserah Allah, apakah pakai sebab atau tidak. Ya, kadang-kadang Allah mendatangkan sebab supaya kamu bisa makan. Kadang-kadang tanpa sebab, ujuk-ujuk warak ngono dhewe bisa wae. Orang sakit itu butuh sembuh. Kadang-kadang Allah menghendaki bahwa sembuhnya itu karena lantaran obat bisa. Tapi bisa juga tiba-tiba sembuh begitu saja. Angan-angan kalau kamu ingat-ingat, kamu itu sebetulnya juga biasa mengalami begitu, itu biasa. Aku itu biasa, sakit sekali. Tiba-tiba sembuh sendiri, itu biasa. Karena kehendak Allah bisa sembuh sendiri. Kadang-kadang juga wong kamu puasa lapar itu kadang-kadang juga enggak terasa lapar kok, kadang-kadang. Coba ingat-ingat, puasa Ramadan kadang-kadang enggak terasa lapar. Sudah maghrib tapi belum lapar itu biasa. Biasa. Ya. Maka itu sebenarnya tergantung pada kehendak Allah. Aku tahu neng pondok itu kehabisan uang. Pondok kehabisan uang. Mau ngutang itu semua teman sudah tak utangi semua. Sehingga mau ngutang lagi itu repot. Mau utang siapa lagi itu semuanya sudah tak utangi semua. Nah, padahal waktu itu dulu itu abah itu paling marah kalau aku pulang gara-gara kehabisan uang itu marah. Pernah wesel telat sampai 20 hari. Karena tidak kuat aku pulang. Gara-gara telatnya itu karena tertek jembatan Karanggeneng itu ambruk. Sehingga kiriman itu telat. Karena harus muter. Sampai 20 pulang itu sampai di rumah dimarahin. Kentekan duit mulai ora pantes. Ndang balik suruh balik dimarahin. Nah, pernah terakhir makan tuh pagi sampai malam belum bisa makan lagi karena apa? Karena nggak punya duit. Duit udah nggak ada. Sampai malam nggak bisa makan gimana ini? Ngeleh harap utang tinggal karo iku aku tahu sing duwe utang ning kono karo kono sing diutang kono. Diutang kabeh arep utang sapa nah aku bingung. Ya, aku terus dengar sampai pada titik aku berpikir enggak mungkin aku dibiarkan enggak makan sama sekali, ini enggak mungkin. Pasti akan bisa makan. Pasti enggak mungkin enggak. Masa Gusti Allah mentolo. Masa Gusti Allah tega membiarkan aku enggak makan sama sekali. Pasti ada nanti. Lah terus ketika aku berpikir terus aku angan-angan. Kira-kira kalau Gusti Allah ini mau ngasih aku makan lewat cara apa ya? Pikir-pikir. Oh ini mungkin mungkin caranya tulan ada teman sekamar yang pulang. Waktu itu pulang. Nah, mungkin ini temanku ini yang sekamar ini datang. Nah, karena dia dari rumah, aku bisa ngutang. Mungkin itu. Atau mungkin ada teman sekolah atau teman kuliah yang main ke sini, main ke pondok terus ngajak jajan keluar makan. Kalau enggak gitu ya mungkin Kang Murtado itu supirnya Mbah Bisri dan lagi lalu nyupiri Abah. Kang Murtado mungkin datang ke sini disuruh nganter kiriman. Aku ngalamun begitu itu dilanggar. Dengar terus akhirnya balik ke kamar lah.
Balik ke godaan itu di kamar itu temanku yang pulang itu sudah ada di situ. Wah. Katik terus gowongan, nggo panganan macam-macam, nggo mie goreng barang. Wah, ini lumayan. Makan kenyang terus. Utang. Utang terus medang. Utang dienggo medang udut. Wow. Lah balik saka warung itu dari warung balik ke godaan itu ada teman sekolah yang udah datang di situ. Senan namanya, udah datang udah di kamar nunggu aku. Datang nunggu aku di kamar. Datang, "Oh, ayo kita keluar, kita makan-makan di mana?" Aku, "Ya kok sik wareg lah bar mangan." Ngobrol dulu aku, ngobrol. Nah, akhirnya ngobrol dulu sama Isnan tuh. Ngobrol baru berapa menit Kang Murtado datang nganter kiriman. Itu Gusti Allah itu begitu. Bisa pakai sebab, bisa juga enggak pakai sebab atau dari sebab yang tidak kita duga seperti aku cerita kemarin soal pengen ke Mekah itu. Pengen ke Mekah kerja. Niatnya kerja itu mengumpulkan uang nabung untuk pergi ke Mekah. Ya. Kerjanya gagal tapi ke Mekahnya hasil. Itu bisa Gusti Allah itu. Pokoknya semau-maunya lah Gusti Allah. Ya Allah itu zat yang maha semaunya sendiri. Jadi ya terserah Allah mau pakai sebab atau tanpa sebab, mau pakai lantaran atau tidak, terserah Allah. Kiai Ali Maksum itu pernah ngetes, mulane Kiai Ali itu aku bilang Kiai Ali itu sudah super wali ya. Karena bisa ngetes wali Kiai Ali Wasim. Jadi sudah mulai terkenal kabar bahwa Kiai Hamid Pasuruan itu wali. Kiai Ali jajal tak tes. Kiai Ali itu terus datang ke Pasuruan. Datang ke Pasuruan buat Kiai Hamid ini sama-sama teman mondok. Ono apa dah? Anu, aku butuh duit. Kata Mbak Ali pada Kiai Ali, pada Kiai Hamid Pasuruan. Berapa? 500.000. 500. Mbak Hamid itu berdiri mau masuk ngambilkan uang itu maksudnya. Mungkin berdiri cekali karo balu sampai neng dikene ae. Sampai neng mana, jangan kemana-mana, sini aja. Ya sudah kalau gitu kan Mbah Hamid itu. Ya sudah, boleh pergi ya sudah. Nah, habis duduk itu begitu Mbah Hamid duduk itu terus ada rombongan tamu datang. Rombongan tamu datang geruduk-geruduk masuk semua. Ini jalan kiai zaman biyen ora kiai zaman saiki, kiai zaman biyen iku nek ana wong salaman ora kok mulus-mulusan ngono. Jadi tamu rombongan itu masuk salaman sama Mbah Hamid, seret taruh, seret itu salaman templek itu. Taruh. Setelah selesai semua kelompok, ini terus salaman templek kulubruk ini disorongkan ke Mbah Ali. Nyolonda hitung dhewe jare Mbah Hamid. Ini lo hitung sendiri kan, sorongkan ke Mbah Ali. Sama Mbah Ali dibuka beneran, dihitung beneran sama Mbah Ali. Dihitung itu persis 500. Itu Mbah Ali persis 500.000, persis itu kejadian begitu itu. Sing marang aku gelem pondok mbiyen niku mergo ngono iku. Mergo biyen iku tahu Mbah Bisri tahu ketamon bareng tamune mulai cung dalem. Gelekno besek. Besek dienggo ngadai nganunan niku, salaman templek itu. Bareng aku wis mondok pirang-pirang tahun mulai kok orang ngalami ngono aku. Iki tenan to iki
Iki wa ora kok wah iki ora kok ini bukan tak ini. Wa maudhi'uhu mulane aku ragu. Balik tadi itu loh, sing tak tunda tadi bukan kok tak itu tapi nun wa hisnuhu wa hadduhu wa hisnuhu. Ngono. Maha tahu wa hukmuhu ya. Lafzu tawakkul wa maudhi'uhu wa hadduhu wa hisnuhu. Hisnuhu bentenge tawakal ya. Yang benar itu nun bukan tak. Wa hisnuhu lan bentenge tawakal. Ya, itu. Naam, wa idza dzakarta lan nalikane eling sira zalika mungkon-mungkon mazkur bahwa semuanya terserah kepada Allah dan terserah kepada kehendak Allah ya. Wa tawatton wa tuwatti wa tawattonta ya, wa tawattonta lan netepake sira ya alaihi ing atase dalik wang qata'a lan pegot apa alqalbu ati anil makhluqina saing makhluk wal asbabi lan saing pira-pira sebab bimaroten kelawan babar pisan ya ilallahi tumungkul maring Allah subhanahu mau suci Allah wahdahu kali ijene Allah hanya kepada Allah saja bergantungnya hati faqad hasala monggo teman-teman wis hasil apa at-tawakkulu tawakal hakkuhu ya sak temene tawakal. Kalau kamu sudah mengingat semua itu dalam hatimu, menjadikan hatimu tetap dalam ingatan itu dan memutus hubungan dari semua makhluk dan hanya bergantung kepada Allah semata-mata, maka sudah hasil tawakal. Ya, dengan sebenar-benarnya tawakal. Fahadza mongko tawi iki iku hadduhu batasane tawakal ya. Naam amma hisnu tawakkuli wallahu a'lam.